Masih ticanin kembe? Beremboq. Masih ticanin berna. Ah, pada kena, nggih. Rembok berna. Si deang nih, deang idap de berem. Araq masih setebeng berembok laguq sesak. Nah, susah. Niki alhamdulillah pelungguh pelinggih de tiang-tiang, ndeq araq ulaq kadu oksigen. Gratis. Alhamdulillah. Adalah merupakan suatu nikmat yang luar biasa. Teicanin siq Deside Allah Subhanahu. Namun nikmat yang luar biasa malik adalah terutama adalah iman, Islam, sehat walafiat, dan wa min a'zamin ni'mah ar-riqqatul qalbi fi talabil ilmi. Ternyuq ate angen pelungguh pelinggih de tiang dateng eleq majlis taklim untuk ngaji, niki juga merupakan nikmat si paling beleq bagiannya. Salawat ma'assalam nenten terlupa aturkan terhadap junjungan alam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai suri toladan tiang pelungguh sami di dalam segala hal, tak terkecuali leq waktu tenuntut ilmu, leq dalam kekeluargaan, di dalam bermasyarakat, di dalam segala hal. Beliau niki merupakan toladan yang paling baik untuk kita semua, nggih. Dengan ucapan salawat, Allahumma salli ala wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan pembacaan salawat nika pelungguh pelinggih de tiang teicanin syafaah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik di dunia maupun kelak nanti di alam akhirat. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, senenten mantu mulai pengajian. Simbe maraq biasa silaq tebertawasul juluq selaku paham Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihil kiram, syalillahi lahumul Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Selanjut hadiatul Fatihah kita khususkan kepada guru-guru tiang pelungguh sami si sampun mendahului tiang tepanggil siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bejulu, dan pangeran pelungguh pelinggih de tiang si sampun tepanggil masih inaq amaq papuq baloq te kadang jari. Mudah-mudahan Allah ciptakan, jadikan tempat neniki suatu taman langan taman sorga. Tampunin segala dosa salah, teterima segala amal ibadah, teluasan alam kubur, temenahan alam kubur. Mudah-mudahan kubur-kubur mereka niki tejari jadi perkebunan sorga. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah lahumul Fatihah. Bismillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tengahan tuaq, tengahan. Dayan baun masih kosong. Selanjut hadiatul Fatihah yang kita khususkan kepada pelungguh pelinggih de tiang. Mudah-mudahan teicanin selalu istiqomah, selalu demen, ternyuq, tetep angen temele ngaji di dalam kebaikan-kebaikan, teicanin iman Islam sehat walafiat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala limpahkan karunia dan rezekinya kepada pelungguh pelinggih de tiang. Mudah-mudahan tebebasan langan kesusahan, langan utang, langan kesulitan. Syaulillahi lanal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Waalaikumsalam. Selanjut Hadratul Fatihah, pengendengan langan jamaah. Niki ngoneq ngendeng pahale Fatihah langan aman sepul untuk Amaq Andur almarhum, Inaq Selip dan Amaq Selip. Nah, keren lah niki. Nggih. Nah, niki untuk saq mate julu, kemudian untuk langan Inaq Tuan Hajah Raudah niki. Niki aman Andur, napi aran, aman sepul baruq niki 300.000. Kemudian Inaq Tuan Hajah Raudah untuk semeton Inaq Sairah. Nggih. 10.000. Kemudian Hajah Antoq untuk almarhum Papuq Bilin, 210.000. Nah, niki untuk almarhum dan almarhumah, mudah-mudahan teicanin taoq siq sebagus-bagus, tampun segala dosa salaq, terima segala amal ibadah, teluasan alam kubur, jari kubur satu taman dengan taman sorga. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian niki untuk langan hamba Allah, untuk beliau yang hidup. Nah, niki 100.000. Mudah-mudahan dicaini sehat walafiat, tetap dalam lindungan Allah. Amal niki terima sisi Allah dan semakin dibalas oleh Allah dengan ganjaran yang sebaik-baiknya di sisi Allah Subhanahu wa taala, sedekah jariahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah serta keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Kemudian niki langan jauq nisi Al Ustadz Haji Irin baruq niki, Haji Irin langan jamaah JTQN. Saq araq leq Punglase, araq pengajian leq derike. Punglase secara umum jari Ustaz nggih. Secara umum araq langan Batu Karang, araq langan Batu Guling, jadi kumpul secara umum leq derike jauqan ite amplop baruq niki. Pire jage isin. Wallahu a'lam bissawab, niki ndeqman sempat buka. Jadi mudah-mudahan selapuq saq araq amal leq derike, mudah-mudahan teicanin en saq araq keluarga saq mbilinan, mudah-mudahan teicanin maraq saq baruq harapan dan tampunin segala dosa salaq, terima segala amal ibadah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala luasan alam kubur dan siq bersedekah, mudah-mudahan teicanin semakin luas rezekine, sehat walafiat, istiqomah dalam kebaikan, dalam ngaji. Mudah-mudahan aden tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi, dan juga untuk si yang tidak sempat dengan material maupun napi pun dengan tenaga, pikiran, ilmu, solusi beng tiang niki untuk lokasi pembangunan niki juga luar biasa. Mudah-mudahan dicaini sehat walafiat, panjang umur siq sida Allah Subhanahu wa taala. Sehingga insya Allah amun untuk teken sampun selesai tecor niki ibu-ibu tiang, rencana selokal-selokal. Aran ke kediq-kediq entan niki nggih, Ibu. Deng adeng. Selokal niki lah, begaq masa niki. Saq selokal niki coba tecek-cek-cekan secara anu bian ilmu YouTube niki saq besin doan, saq 10 doan untuk anu niki 425 lonjor. Saq selonjor 70 sampai 75 ribu saq selonjor. Saq 12, besi 12 sekitar 35 lonjor. Untuk saq selokal, untuk balok. Nah, niki saq selonjor doang 103. Ah, niki ndeqman malik untuk anu, ndeq rekeng, jari untuk gelang anu. Triplek malik laun niki araq sekitar 31 lembar untuk napi aran selokal. Semen perkiraan untuk selokal yang 11 meter niki 89 jari nantong anu, 8 meter bersih anu inen mojok lempeng niki 30, 30 ya 9 meter, 130 sakan jam 7. Ini mana kepeng niki laguq insyaallah amun Allah jarian kena jari jari be jaga langan niki insyaallah pelungguh pelinggih de tiang tame doan oleh derika amal jariah pelungguh pelinggih de tiang, insyaallah iye tiaq tedait lemaq dalam karing dalam sekari. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah. Tiang sampean sekediq nggih, padahal mukarram lanjutan lueq-lueq. Nggih. Saq eleq Rebo saq julu sampun tiang ceritaang matur tipaq pelungguh pelinggih de tiang tentang gerakan hati tiang pelungguh sami. Masih deke inget niki? Araq teparan hadir nafsa, araq teparan hadir mala, araq teparan hadir rebba, araq teparan hadir syaitani. Di dalam kitab napi aran Nasaihul Ibad niki bebase, an Luqman al-Hakim annahu qala libnihi, "Ya bunayya, innan nasa salasatu atslas, sulusun lillah, wa sulusun li nafsih, wa sulusun liddud. Fa amma ma huwa lillahi faruhuhu, fahuwa raji'un ilallahi ta'ala. Wa amma ma huwa li nafsih, fa'amaluhu, fahuwa raji'un li nafsih bi naf'in wa adrari. Wa amma ma huwa liddud, fa jismuhu, fahuwa ma'kulud dud." Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, Luqmanul Hakim bebase jok anak. Napi basen bahwa manusia niki tebagi en jari telu, telu. Jari telu, sepertelu untuk Allah, sepertelu untuk dirina, sepertelu untuk ulet. Aneh. Aniki. Napi basen leq deriki, "Fa amma ma huwa Allahu faruhu fahuwa raji'un ilallahi ta'ala." Adapun ialah bagi Allah, untuk Allah, yakni ruh tiang pelungguh sami, tentu akan kembali kepada Allah Subhanahu. Maka ie ampoq tebebase pelungguh pelinggih de tiang, manakala pelungguh pelinggih de tiang araq inaq amaq papuq baloq te sekadang jari siq mbilinan. Waalaikumsalam. Siq mbilinan. Ie ampoq tesuruq bace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un," manik Allah. Selapuq saq benyawe niki pastin jaq mbilinan, pastin jaq mati. Nggih, selapuq wah niki, sai saq merase, sai saq bernyawe, saq bedoe roh niki. Nah, dan aku uji, teujin pelungguh pelinggih de tiang baik dengan kesulitan maupun kesenangan. Siq kesenangan atau bah kesulitan. Dan selapuq niki pasti jaq kembali jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentunya adalah oleh pada diri pelungguh pelinggih de tiang niki, pantes niki ulama tasawuf bebase bahwa leq diri pelungguh pelinggih de tiang niki araq alam masih senen tetame jok alam sesungguhnya separan alam barzah. Araq alam barzah marah masih oleh tiang pelungguh sami. Araq teparan alam bar. Angkaq rapet gati alam barzah niki oleh ite taun araq. Nah niki. Ya araq. Mawinan niki araq teparan alam ulia, araq, waalaikumsalam, araq teparan alam barzah, araq teparan alam sufla. Sufla, aden te wikan, aden te saq inget makin ule-ule. Alam ulia, alam ulia niki alam tertinggi, alam seatas, alam bar, alam sufla. Nah, oh, sufla, sufla bawaq. Alam ulia niki tame leq derike adalah nurul ilmi. Napi? Nurul ilmi. Masya Allah. Nurul ilmi yang petesuruh pacu-pacu nuntut ilmu. Imam Dailami, Ibnu Abbas bebase, "Talabul ilmi sa'ah khairun min qiyamil lail." Minal qiyamil lailah. Nuntut ilmu sejam. Sejam wah niki, sejam lebih, barin ape lagi lebih sejam. Nah niki. Napi lagi lebih sejam. Napi base lebih baik daripada sembahyang semalam suntuk, sembahyang sunat semalam, napi kena sembahyang sunat semalam suntuk. Alah selesai de sembahyang sunat, selesai sembahyang isya, terus sampun de sembahyang terus ndeq de pedem-pedem sembahyang lail sampai datang fajar. Fajar kizib, fajar sidik. Fajar kizib, fajar sidik. Pacu de sembahyang. Laguq ndeq tebau maraq niki kan? Ndeq teba, aye entan niki kejer niki. Napi ngaji, ye langan tekejer. Laguq amun bau dua-dua anu aden bau. Aden bau. Sengaq ndaq salueqan penindoq tekance irup. Misal 60 taun teirup. Hidup. Irup hidup wahane nggih. Dua-dua kekadu jari niki. Dasan menemel. 60 taun diirup muq tidem, tidem 8 jam doang semalam niki. Berarti bis waktun tiaq tidem doang 20 taun. Kali niki. Nah niki, adeq sampun secara agama tesuruh tes kedian tetidem lebih banyak beribadah. Laguq kembeq adeq saq bernilai ibadah niki bernilai, maka niki caren. Kecet jaq niki laguq nilaine luar biasa. Wa talabul ilmi yauman khairun min siyami salasati syahr. Mudah nuntut ilmu sejelo misal. Misal, selesai oleh deriki araq misal. Tao temalik ngaji mu sejelo lebih baik langan dengan saq puase 3 bulan berturut-turut. 3 bulan berturut-turut. Masya Allah. Nah niki ruen, niki pelungguh pelinggih de tiang teicanin kebijakan kemolahan siq Deside Allah Subhanahu. Nah niki tame leq otak niki nurul ilmi. Al ilmu nurun wal jahlu zulamun. Ilmu niki suatu cahaya. Memang suatu cahaya dan kebodohan niki suatu kegelapan, peteng dindeng. Nauzubillahi min. Nah, niki. Lamun napi fungsi nurul ilmi niki adalah untuk mengetahui dan untuk berpikir. Bedoe entah ilmu untuk adeq tetaoq. Nah, ini untuk mengetahui dan untuk napi? Untuk berpikir. Lamun tendeq bedoe ilmu pokok tuah beramal doang. Adeq saq kena amal, adeq saq kena napi aran jurusan daripada amaliyah niki adeq saq teratur sesuai daripada ilmu yang kita lakukan. Ndeq sembarangan jarin. Nggih, demen sembahyang. fardu, taoq tekeq mbe sembahyang-sembahyang sunat jaq tegaq. Baik qobliyah saq bejulu ataukah ba'diyah setelah. Qobliyah niki bejulu, ba'diyah niki setelah. Nah, niki. Lamun zohor, qobliyah ba'diyah naraq. Lamun asar, qobliyah doang, ba'diyah nenten nah. Lamun magrib, qobliyah naraq, ba'diyah ndeq naraq. Laguq sebagian mengatakan dalam Riyadus Shalihin niki liman sya'a, lamun temele baun, ndeq sampai haram. Nah niki, lamun teba, langsungan isi salat hifzil iman ma'al awabin. Amun bau, enam rakaat, leq derike selesai salat magrib. Insya Allah niki tepelihara iman tiang pelungguh sami. Nah niki amun tegawe, amun te tao gawe, sambil-sambil tetokol, nganteh, ibu-ibu kan kira nganteh ise leq derike, leq mas. Ndaq tesa anu seno laun, lain-lain cerite. Waktu nganteh ise mulai cerite kene. Nah, napi cerite, saling cerita seno. Ono siq anteh cerite payu teraos batur. Nah, ndaqan maraq nike. Menulah sejagaq-jagaq diri, tekan. Solah jaq taoq tenganteh, laguq taoq tengeraos, lamun teraosan masalah dunie leq masjid niki, yaq tepete siq peranakan kalajengking lemaq dalem karne sekali. Haris aran niki. Wa yatakallamuna dunya fil masajid. Dengan saq ngeraos dunie leq masjid. Nauzubillahi min. Ise qobliyah, ba'diyah araq. Kemudian subuh qobliyah na araq, ba'diyah nenten na. Mentelah wah julu, terusan lebih baik tezikir ketimbang tegawean ba'diyah, laguq ndeq nie araq aturan. Langsung tewirid, jemen wah jam 6.10 menit, 15 menit atau jam 6.20 menit, baun langsung sembahyang isyraq dua rakaat. Dua rakaat. Nike sembahyang di isyraq terus. Maka pade wah nilain kance umrah haji tamam, tamam, tamam. Sempurne, sempurne, sempurne base Nabi. Laguq sengke dengan nu. Selesai subuh nu, anu. Malahan kelolosan, kalau masa telat lalu tiang kelolosan separuh. Laguq amun araq kanak ngaji jaq burung kelolosan. Ah, niki. Alhamdulillah, yen tan, ya pada perlu ilmu terus selesai 6.20, anu, tamasuk 6.30 wal rike ada waktu duha. Lolos tegawe. Nah, niki. Nah, niki ya ampun teparan tame Nurul Ilmi. Gunanya Nurul Ilmi niki adalah untuk napi? Untuk mengetahui dan Nurul Ilmi niki araq, maka ie jaq napi? Ie jaq jari nurun nafsi niki menjadi nafsu mutmain. Mutmain. Kemudian araq teparan nurun nafsi. Lamun nurun nafsi niki araq neleq tian. Araq neleq alam suple lain tame. Nurun nafsi niki lamun araq leq selapuq awak niki nyeken aktif, niki nyeken aktif, niki nurun nafsi niki leq awak pelungguh pelinggih de tiang berarti taun tebergerak. Lalo jok bangket, lalo jok peken, lalo jok itu, jok itu. Berarti nurun nafsi niki araq. Sekediq doang ndeqne bau tame jok nurun nafsi leq anggota badan pelungguh sami, ndeqne bau bergerak. Ndeqne bau bergerak. Misal leq ime kanan doang ndeqne bau tame nurun nafsi derike, momot niki. Momot ime kanan niki. Kadang niki menu masih ime kiri ndeq, kedua ndeq masuk nurun nafsi niki, ndeq aktif boleh ime kanan ime kiri, momot masih. Nah niki, napi lagi nurun nafsi niki ndeq berfungsi, ndeq tame leq amaq kake niki. Nah, ndeq berfung. Nauzubillahi min, nauzubillahi min zalik. Manakala temomot sama sekali, laguq masih teirup, nurun nafsi niki ndeq anu, ndeq aktif, maka ite nyengken tetindoq. Nyengken tekumbe? Nyengken tetindoq. Laguq lamun telang nurun nafsi niki, berarti ite, ah, iye niki. Iye fungsi nurun Nurun nafsi menggerakkan badan pelungguh gide tiang. Tame seteparan nuruz zawahir. Nuruz zawahir digerakkan oleh nuruz sarair, nuruz sarair digerakkan oleh kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kari sekeq, wah, singkat tiang matur, ada tebegaan mau tengajil perkara. Teparan nurul ilah. Ketelu nurul ilah. Nurul ilahi, nurul ilahi niki araq eleq dade. Alamne teparan alam bar. Ye rapet gati alam barzah, aden tetep bae inget ma, aden inget mate. Ndeq naraq dengan jaq ma, ndeq naraq dengan jaq ndeq ma. Ndeq naraq dengan jaq ndeq mate. Kubur no awal temelangkah Nabi, base Nabi, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilid dunya, manazilil akhirah, wa akhiru manzilin min manazilid dunya. Faman naja minhu fama ab'adahu aisaru, wa in lam yunja fama ab'adahu asyaddu." Kubur nu permulaan te menuju alam akhirat. Pertama, ye lawang akhirat, kubur. Ye pertama awal akhir. Lamun teselamet oleh kubur niki, soal mungkar kance nakir niki mun selamet oleh derike, maka untuk proses selanjutnya baik oleh alam hisab, baik oleh mizan maupun titi siratal mustaqim, los ndeq naraq kesulitan-kesulitan. Laguq sebalik, lamun waktu langan lelah tebok-bok leq dalam kubur. Nah, niki untuk selanjut niki, baik eleq napi, baik eleq alam mahsyar, alam hisab, eleq hisaban, eleq mizan, maupun eleq titi siratal mustaqim sulit. Lamun ndeq lolos teriq tipaq nerake jahan. Nauzubillahi min zalik. Maka ulama bebase bahwa mati niki pun araq dikatakan mati mustarih, araq teparan mati mustaroh. Mbe ye teparan mati mustarih? Dengan saq istirahat. Dengan saq istirahat langan kecapean dunie. Teistirahatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langan kelelahan-kelelahan dunie untuk menyambut kesenangan-kesenangan leq dalem engkah jaq lelah lalo napi? Begawean, ngono kan? Engkah jaq lalo ngerampek. Ye tetep istirahatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan kecapean-kecapean dunia, dan dia akan menyambut kebahagiaannya nanti di alam, ye teparan matin mustarih. Lamun matin mustaroh, niki adalah orang yang dihentikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala langan kesulitan dunia, tementelahan jaq langan kesulitan dunia. Demen mate engkah jaq memang tetageh tu. Ye berutang misal. Engkah tetageh sengaq ye mate jaq. Ha, ni, laguq engkah tetageh oleh dunia, laguq semakin akan dia dapatkan kesulitan-kesulitan leq alam kubur. Ye jaq sambut. Nauzubillahi min zalik, akan merasakan kesusahan-kesusahan yang luar biasa. Ye teparan matinya mati mustaroh. Nah, mbe milih tergantung ite. Apakah mati kita mati mustarih ataukah mati mustaroh? Lamun mati ente milih ente mati ente ade saq seneng baik dunia maupun akhirat, ye wah jalan te saq niki, pelungguh pelinggih niki wajah-wajah yang insya Allah mendapatkan karunia, nikmat langan dunia, baik lemaq leq dalam kubur, bahkan sampai nanti di alam mahsyar, bahkan alam mizan, bahkan sampai ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu tiang sami jamaah rahimakumullah, wonten niki atur tiang, mudah-mudahan araq manfaat dan barokahnya. Mudah-mudahan pelungguh pelinggih tiang selalu teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat walafiat, istiqomah di dalam kebaikan, istiqomah dalam ngaji, istiqomah dalam kemaslahatan baik di dunia maupun alam akhirat, untuk mengejar kebahagiaan yang abadi, yakni di alam akhir. Untuk pengajian selanjutnya yang akan disampaikan oleh akhinal kiram, Adinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Wirdan Arsyad, mudah-mudahan beliau diberikan selalu sehat walafiat. Kepada beliau tiang dawegin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wa ila darin nadal muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa salam.